Do hia, wa bẹdẹ nẹ o, wa bẹdẹ nẹ, Bantuẹ do hia, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Ẹhẹ, wa ya bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota. Da de vbene ẹghẹ khare vbe ekene da dọghẹ ye. Ẹhẹn, avbe ikpọnmwẹ Osa, avbe rre o. Uzọla na tọ a vbe mu ẹsotọ na. Ya ye wa hia ma odẹ ma, emọ vbe amwẹ ma, wa be wa ro, wa bu khian o. Etẹn mwa na vbe rre wa, wa wẹ sẹ, iho mwa ni ma gba ru, a rhie eva rre nẹ evba. Ẹhẹn. Osun, ọtẹn mwẹ Osunde kevbe ọtẹn mwẹ Osagieoduwa, wa bu khian iyare iyare. Eni wa rẹn rre owa, wa ha tota nẹ evba, wa bu khian o, wa nẹ ẹre nọ nian, iyare iyare, wa ko yọ. Wa gia rhie erhunmwu Ugiosa na ya suẹn o. Ẹhẹn. Afuẹmọdo, ọbokhian o, ọbokhian. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan emwa Osanobua, wẹ ya agbọn kevbe ẹrinmwi ima kpọnmwẹ o. Uwẹ ẹse ne ọ rhie ẹdagbọn ima sẹ ẹdẹnẹ, ne ima i vbe rre, ma nẹ do, ma do tọghe ẹvbo mwa, ma rinmwian ne ugie duna ne ima o. Ugie mwẹ emwi ne ọ maa ne ọ khian rẹn ne ima o, ne ima ya yin, ne ima ya ru, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn. Welcome everyone to Edo Ibota, Edo Monthly Folklore Gathering. We are dealing with Edo writing of names, writing Edo names correctly. Ẹhẹn, eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan ẹ i ma vbe ru na. Eni Ẹdo ẹ i gbẹn fo eni Ẹdo ni. Odẹ ughughan ẹ i gbẹn. Wẹ i ze ne uwẹ Bible. We write Edo names in three or four different versions. We ask you to choose the one you think is correct. Ugbẹn eso, ọkpa igba, ugbẹn eso eva vbe gba. Ugbẹn eso vbe miẹn eso, iye vbene ya gbọn iye eha, ọ wa vbe gba. Da ma na vbene ima Emwi ne a ya kha ni, ẹ i ma do gha ghe ne a miẹn wẹ ọ do de fi vbene a ya gbọn, ọ bẹghe ra. Ẹhẹn, wa bu khian o, wa bu khian o, a sobọ egbe o, ẹgiẹgiẹ o. Ọsamwẹkha. Ọsamwẹkha, eni Ẹdo nọ. Iye kakabọ zian oyọ ne u ghe ne ọ gba vbọ, ọkpa ẹkan ọ gba vbọ. He! Ọsamwẹkha, vbe a ya kha eni Ẹdo na, Ọsamwẹkha. Emwi ne ọ rre agbọn na hia, ẹmwẹ ẹre ya khin, ẹmwẹ ughughan ẹre ya khin. A miẹn ẹmwẹ ọghe ẹgbẹ, a miẹn ẹmwẹ ọghe ẹvbo, a miẹn ẹmwẹ ọghe otu, a miẹn ẹmwẹ ẹki na do. Ẹhẹn, a miẹn ẹmwẹ enẹzọ vbe ye. Ẹhẹn, a do a tae, a do a tae vbene ọ ye, a rhan otọ ẹre. Eni wan nẹdẹ iran na vbe ya he ni wẹ, ẹmwẹ na, Ọ si irẹn kha, irẹn gua tae. Eke ne ọ deghẹ irẹn tae ghe, irẹn gua tae. Irẹn rẹn ototọ ẹre. Ọ sẹ mwẹ kha ẹghẹ mwẹ na. Ko! Eni na o. Emwi ne a ya kha ni khin, obọ mwẹ gba ẹre vbene I ya kha ẹghẹ ẹmwẹ na, ọ gu mwẹ ta. He! Iye ne agbọn ye, de ne ọ gba ẹvbo. Ọ sẹ mwẹ kha. I have dealt with this matter justly. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro going God. Ọ sẹ mwẹ kha, matter. Bọ mwẹ gba ẹre, I gua tae. Iye ne agbọn ye, ne ukpogieva, ẹ i mẹ ya ye igho gba. Ọnii ọkpa mẹ rhie igho gba, vbene a ya gbọn. Ọ sẹ ẹmwẹ na, ọ sẹ mwẹ khae. Ghẹ o. Ọ si ẹ, vbi ẹ ni, khi a ẹ, ọ sẹ mwẹ khae. Ọ sẹ mwẹ khae. Ho! Oko! Eni a do nọ o. Oya ma. A i deba mwẹ. Oh. Ọ sẹ mwẹ khae. A i deba mwẹ. Friday, ọ mu agbọn, ọ gbe. Ha! Richard Sunday, ọ gbe. Aframodo, ọ gbe. Osagiẹduwa, ọ gbe. Oko! Iran hia wa gbele, ọkpobọ ni viẹ do. Ẹmwata, yare, yare, ọ sẹ mwẹ khae. Ẹmwẹ agbọn na, ọ gha sẹ uwa hia kha o, isẹ. Okpeni, ọ de o, ọ sẹ mwẹ dẹ. Iye, eni ni nẹ, ne ọ ya kan use kevbe egọ, ne na gie uhunmwu ke ifẹ gha dee ne ọ do kha yan do. Ọ ghi ghẹ ighẹ obọ irẹn ma gba, ọ na wẹ ọ ma rẹn wa vbe werriegbe bu baba rrie ifẹ. Ọ na mudia vbe egọ vbe ẹdẹ imu. Ọ na ye uvbi ma gbọghọ ọkpa vbe na tie Ọsẹmwẹdẹ. Ọ na hanmwa, Ọsẹmwẹdẹ hanmwa na biẹ. A na ke ifẹ ya khuẹ rre, iran ghi fi akhuẹ vbe ne ọmọ ni gba khuẹ ni. Ọmọ ni ma te guan, ọ ghi gba khuẹ ni, ọ na wẹ, ọ wọ mi kha, obọ mwẹ gba ẹre. Ọnii ọ ghi ẹwẹ ka ne okaro Ẹdo ne ọ ba ye. Ọsẹmwẹdẹ, idunmwu ni vbe rre Ẹdo, okpeni nọkhua nọ o. He! Iye ha agbọn yi, de ne ọ gba vbọ? Ọsẹmwẹdẹ. Iye ha agbọn yi, de ne ọ gba vbọ? Ọkpa ẹkan gba vbọ. Ọsẹmwẹdẹ, Ọsẹmwẹdẹ, a ya ka wẹ, ọsẹ, emwi ne a ru na, emwi ne a ta na, emwi ne a kha na, ọ kpọlọ sẹ vberriọ wẹ, ẹdẹ ho nọ, ẹdẹ ho nọ, Ọsẹmwẹdẹ, obọ mwẹ, ọsẹ ẹdẹ ho. Vbe obọ imẹ, ẹmwẹ na, iwinna na na winna na, ọ so ẹdẹ ho vbe obọ mwẹ, Ọsẹmwẹdẹ. Heo! Ọ khian ro owo, he, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian going ha, going ha, going gone. Ọsẹmwẹdẹ. Ẹ u khian mwẹ dẹ. Ẹ o, ifuanmwẹ ye ha, ẹ o, Ẹdẹhowa nọ. Emwi na ru na, ọ mu Ẹdẹhowa obọ mwẹ. Ne ukpogieva, ẹ i mẹ ya yọ gba. Ne ukpogieva. Ọ si ẹ, vbi ẹ ni, ẹ di ẹ, ọsẹ mwẹ ẹdẹ. Ọsẹ mwẹ ẹdẹ. Nikẹre, eva nikẹre ma gba. A ma rhie ẹdẹ ne a ladian, ẹmwẹ ni ma ghi gba. Rhunmwuda ọsẹ ẹdẹ ne iran a wa rhie ẹre ladian. Ọsẹ mwẹ ẹdẹ. Ma miẹn do ka ro na, ọsẹ mwẹ ẹdẹ, ọsẹ mwẹ ẹdẹ, mwẹ ẹdẹ, mwẹ ẹdẹ, ọ ma i rhie ẹdẹ ni ladian, ọsẹ mwẹ ẹdẹ. Ẹhẹn. Evba ni na gbe. Ho! Ọsẹ mwẹ ẹdẹ. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Usagioduwa ọgbẹe. Ọmọragbọn, ẹhẹn, vbene I ka tama. Ọsẹ mwẹ, ọsẹ mwẹ dẹ. Ẹhẹn, ọ ma gba fo. Ọsẹ mwẹ ẹdẹ. Ẹhẹn, evba na do gba. Igbinosa ọgbẹe. He? Aframudo ọgbẹe. Yay! Ẹhẹn, Igbinosa ọbokhian o, ọbokhian. Ẹhẹn, iran eva gbe vberriọ, owo eva, eha, iran eha, iran eha gbe, ọ dia kpe obọ ne iran eha o. Ọna ọghe ọsẹ mwẹ ẹdẹ o, Isiẹguae, Ẹdo na mu ta, Ẹdo na mu ta, Ẹdo na mu rre, Oyaba. Ọsughe. Ọsughe. Eni Ẹdo nọ. Eni Ẹdo nọ. Ọ mwẹ emwi ne ọ ya kha. Uko. Ọsughe. Vbe a ya kha, ena ya kha ọre wẹẹ, ẹmwẹ ne a kha na, ẹmwẹ ne a kha na, ọ ẹmwẹ ugbo nọ, ọ ẹmwẹ ogo nọ, ọ ẹmwẹ ekinado nọ, ọ ẹmwẹ ẹgbẹ nọ, ọ ẹmwẹ ẹvbo nọ, ọ ẹzọ nọ, ọ iku nọ, ọ ogiẹ nọ, ọ iruẹmwi nọ, ọ ugamwẹ nọ, ọsughe. Ọ rhiẹnrhiẹn sẹ vberriọ wẹẹ, agbọn hia do viọ obọ kẹkun gha ru ughe, ughe ọnii emwi nọ rhiẹnrhiẹn. Hey, ẹmwata, ọmọ na na biẹ na, ọsughe. Ehe. Iye eha agbọn yi de ne ọ gba vbọ, ọkpa ẹkan gba vbọ. Ọ khian ru owo, ọ khian ru eva, he? Ọ khian ru eha, he? Ọ khian ru enẹ, ọ khian ru isẹ, goi, gọ. Ọsughe. Emwi ne a kha na, ọsọmwa ughe, ọsọmwa na viọ obọ kẹkun ghe ọyunnuan. Iya. Ne ukpogieva, ẹmwẹ ya ye ọgba. Ne ukpogieva. Ọ si e, u ghi e, ọ sẹ ughe, ọ sẹ ughe. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Uko mwẹ, Isarosunde ugbẹe, Afrọmọdo ugbẹe, Igbinosa ugbẹe, he, Ọmọragbọn ugbẹe, Usagioduwa ugbẹe, Ikpia hia ugbẹe, Ivbi Ẹdo yan ugbẹe, koko. Obobọ. Gberegbe gbe. Ọna ghi Ivbi Ẹdo, Ivbi Ẹdo nẹ wa ta. Ivbi Ẹdo nẹ wa rre. Ọsughe. Emwi ne ọ sunu ma ghi ma hia fẹ, ọ gha sughe ne ọ ma o. Isẹ. Ọsẹki. Ẹhẹn. Eni Ẹdo nọ o. Ọsẹki. Iye eha agbọn yi. Iye eha agbọn yi. Ọsẹki. De wẹ ya yọ gba vbọ. A ya kha, Ọsẹki. Emwi na na ru na, ẹmwẹ na ta na, ikhuo na do na, Ọsẹki. Obọ eva, ẹ do ta ẹre, a te rhie ya ẹre vbe obọ eva. Ọsẹki, ọ vbe re ọsẹ ẹki. Ẹhẹn. Emwi na na ru na, ọsẹ ẹki. Erriọ nọ. Ọ khian goye owo, goye eva, he, goye eha, goye enẹ, he, oko, goye gọ. Ọsẹki. So mẹ ya ye wẹ eva ọgba ẹvbo, vbene u ghẹ ẹre la, kevbe vbene u ta ẹre la. Ẹhẹn. Ọkpa na gha re, look out. Ọ si ẹki i, Ọsẹki. Okay, ne ukpogieva na gha re, ọ si e ẹki i, ọsẹ ẹki. Ọsẹ ẹki. Eva ne u rhirhi gbẹn vbọ, ọgba, ọ rhie ma odẹ ne u ho ne u ta la. Ọsẹ ẹki, ọsẹ ẹki, Ọsẹki. Ẹhẹn. Ne u rhirhi gbẹn vbọ, ọgba rhunmwuda ọ mwẹ vbene u ta la, ọ vbe emwi ne u ya kha. Ẹhẹn, a i ye obọ ba mwẹ. Number 1 vbe number 3, a i deba mwẹ. Igbinosa, ugbẹe. Osunde, ugbẹe. Afrọmọdo, ugbẹe. Usagioduwa, ugbẹe. Ọmọragbọn, ugbẹe. What, ọsẹ ẹki. Ọkpobọ ne iran o. Yare, yare. Rriọ nọ o. Eva kẹkan i kẹ, eva kẹkan i kẹ o. Ẹhẹn. Wa i gba okotọ wa, wa gbe ehọ okotọ. Ọsẹmwẹ giẹ. Oh, no, sorry. De, I werriegbe ta. Ọsẹmwẹ gie. Eh? Ọsẹmwẹ gie. Ọsẹmwẹ gie. Eni na, ọ wa kpọ o, okpeni nọ o, ọ wa kpọ. Ọ de kan egie. Ẹhẹn, vbene ima ya ta vbe Ẹdo, a fuẹ ẹre ta. Ẹmwata ne ọ rre uwu ẹre, a i dẹghe ẹre. Ediọn ọkpa vbe ẹgbẹ ima wẹ, ọsẹ egie, ọsẹ egie, ọsẹ egie. Ẹhẹn, ma gbọn ni ye evba nian. Ọsẹmwẹ gie. Ọsẹ gie. Emwi na ru na, emwi na ta na, emwi ne ọ sunu na, ọkọnkọn sẹ vberriọ wẹ ọ ye vbe egie, egie. Ẹhẹn, is worth a crown. Worth a crown. Ọ sẹ vbe gie. Ehe. Ma hẹn do vbene ima ya ta, ọ do a lọghọ. Ọ khian o, goi, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, goi, gọ. Vbene a ya ta, ọ si ẹre ne ima na rẹn ọnrẹn. Vbene ima ya họn vbe baba a ta. Ọsẹmwẹ gie, ọsẹmwẹ gie. Ne ukpogieva, imẹ ye obọ yi. Ka obọ da ẹho o, vbene a ya ta, ọ demu. He! Ọ si ẹ, vbe ẹni, igie, ọsẹmwẹ igie, ọsẹmwẹ Igie. Ọsẹvbigie, ọsẹvbigie. Vbene a ya ta, a kherhe yo kherhe rre, ẹ gie emwa ne ọ bu rẹn emwi ne aro na ta. Ọsẹmwẹ Igie, ọna rẹn ọsẹmwẹ Igie o, ughan ni wa vbe khin. Zẹkẹzẹkẹ, ẹdẹghẹ, a i ye obọ ba mwẹ. Usunde ugbae, hai! Iran ni khẹ ya ma gbe. Usunde ọkpa gbe. Ọsẹmwẹ Igie. Ọsẹmwẹ Igie, ọsẹmwẹ Igie, ọsẹmwẹ Igie, ọsẹmwẹ Igie. Ọsẹmwẹ Igie. Ọna rẹn ọsẹmwẹ Igie o, ẹghẹ ni wa vbe khin, ọnii iran rre ozu arhunmwuda. Idẹghẹ i ghọ dee, ẹvbo ya. Ẹhẹ, idẹghẹ. Usunde ọkpa gbe, wẹ gia kpe obọ ne Usunde. Vbe Ẹdo. Vbene I tae, vbene ima, vbene avbe baba ya tae, ọ si ẹre ne emwa ni bun ma na gbe. Ọsẹmwẹ Igie, ọsẹmwẹ Igie. Emwi ne a ru na, ọmọ ne a biẹ na, ọsẹmwẹ Igie. Ọna kpa ikẹ, ehe, ọna vbe khọ o, ọ vbe kherhe na ta na, sokpan ẹ ọkpa. Emwa ni bun wa wa ru ọkpa na, ẹ ọkpa. Wa ghe ọnọna, ẹ ma gha ru ban. Ẹhẹn. Ho! Ghẹ iye eha agbọn na ye. Iye eha agbọn na ye. U ka bọ zian oyọ. Ọsẹmwẹ Igie. Ẹhẹn. Do mwẹ vbe ya ta hẹ. I ma wẹ Igie. Ọsẹmwẹ Igie. Ọ rre egbe ima. Ọ rre owa, ọsẹmwẹ Igie rre owa. Ọsẹmwẹ Igie. Emwi ne a ta na, emwi ne a ta na, ọsẹmwẹ Igie. Ẹ i Igie o, Igie. Ẹhẹn, ma miẹn. Igie vbe Igie, ọkpa ẹ o. Ẹdo grammar. Ko! Ọsẹmwẹ Igie. Wa rrie, ma rrie dọ ọsẹmwẹ Igie. Emwi ne a ta, emwi ne a ta na, Igie, ẹ i nọ ne imẹ. Ẹhẹn. Vbene a ya ta, a ta na wẹ mẹ obọ ekoduku. Vbene a ya ta ọlọdọ ọsẹmwẹ, Igie. He, a ye na mu Igie mẹ. Oko! Ọ khian owo, ọ khian eva, ọ khian eha, ọ khian enẹ, he, goi, gọ. Ọsẹmwẹ Igie. Ẹ i na ka tama ọsẹmwẹ Igie, ẹ o. Igie. Ẹdo. Ẹdo, Ẹdo. Erriọ wa nọ. Eva mẹ ye obọ yibọ, vbene u ya tae, erriọ khian la. Ghẹ re. Look out. Ọ si ẹ, vbe E G I E. Ọsẹmwẹ Igie. Ọsẹmwẹ Igie. Ọ na sẹ vbe E, ọsẹmwẹ Igie. Ghe nọ kẹre. Ọ si ẹ, vbe N E G I E. Ọsẹmwẹ Igie. Ọsẹmwẹ Igie. Eye nọ kẹre vbe a ghi ban ọsẹmwẹ Igie. Ọna na gha re ọsẹmwẹ Igie. Koko mwẹ. Erriọ nọ ru Ẹdo. Ọsẹmwẹ Igie. Emwi ne ọ rre agbọn na, ọ gha si ma Igie o. Isẹ. A i deba mwẹ. Ne okaro vbe ukpogieva nọ o. Afrọmọdo, ọgbẹe. Igbinosa, ọgbẹe. Osunde, ọgbẹe. Sagioduwa, ọgbẹe. Ọmọragbọn, ọgbẹe. Okay, Igie. Ọrọkpa nọ tama wẹ de nọ Igie, Igie. Emwi ne ọ gberra ọkpa, Igie. Igie. The crowns. Crowns, authority. Ogie, one. Ogie, one. Igie, ọ gberra ọkpa. Ẹhẹn. Enogie, one ogie, ogie, enogie. Enigie, aha! Ọ gberra enogie ọkpa. Egie, enogie eva eha nẹ, enigie. Vbe khin? Eoghae, one person. Eoghae. Ioghae, more than one. Ẹghele, one. One, ẹghele. Ighele, more than one, ẹghele. A i deba mwẹ, iran hia wa deba mwẹ. Ọkpobọ ne iran hia. Oko! Isẹguare! Yeah! Ọna ọghe Ẹdo, ọna ọghe baba, ọna ọghe baba, a i ye nọkhua. Erha vba, wa sa ya ma. Ọghe Ẹdo nọ, ọ gha de ọ yan labọ, ọ ya vba, ọkpobọ ne Ẹdo. A ghi miẹn emwi ye vbe Ẹdo, oko. Ee, dọgha hia, ee o. A ghi zẹdẹ miẹn emwi ye vbe Ẹdo, ọ ma gelegele. Ọkpobọ ne Ẹdo. Isiaguare, ye, ye, ye. Evba ma ta sẹ na, wa vbe ru ọko yọ, wa wẹ sẹ owa na rre o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ ghẹ do rhiẹnrhiẹn gbe, sokpan ọ ma rẹn ototọ ẹre. Ẹhẹ, wa gie a ye vberriọ o, wa tẹn mu, wa da yi, wa gha khui ikan lẹga emwi ne ọ kan do, wa gie ẹvbo vbe etẹ, eghọn, igbọnmọ, evba ma rẹn, iran do mu ima miẹn ima otọ, iran do mu ima miẹn ima eni, ma ka sẹ emwa khẹ iran. Ma nẹ do ka sẹ emwa khẹ iran ni kẹ hia fẹfẹfẹ. Osanobua ye ẹre ne ima. Uyi Osanobua ne ọ dẹkete vbe ẹrinmwi. Emwi hia fẹ rre agbọn na, Osanobua ye ẹre. Ọ gie ima te ovbi ima dọlọ yi, ọvbokhan. Ọ gha ma ne ima, ọ gha fu ma egbe o. Eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ ma wa ẹre ne ọ rre Ẹdo, wa i tọ ikpẹvbe kete, ẹre gha ma, wa ghi gha ma, ọ ye ẹkpẹ rọn, Edogie, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba atọ ọkpẹre, isẹ. Ọ vbe khian zẹgha nọ do, I ya khuẹ uga mwẹ, a rrie esọsi na ya gu Osanobua, ma hia fẹfẹfẹ. Ovbi baba do, ọ wẹ iye do, ọ wẹ etẹn hia do. Ẹhẹn, ọ ma mwẹ ẹse evba, ma ẹse evba. Ẹhẹn. Na ru ẹre na, wa rhie ikpia bọlọ gie yọ. Na ru ẹre na, wa ya wewe, ne ẹvbo hia gha họn, ne ọ gha dee, ne ọ gha yan abọ. Wa ya wewe, wa ya wewe. Ẹhẹn. Wa wẹ ẹbọ emwa ya do. Wa bye bye.